Bayonetta I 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 Bayonetta I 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 I've been high and dry for 20 years now. The only rust on me is from the lack of any real challenge. Perhaps you're up for the task. Perhaps you're up for the task. You've already disappointed me. I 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 But you've forgotten your destiny. And wasted the past 20 years. You're right. I do seem to be having trouble remembering things of late. Would you be so kind as to take it from the top? Two overseers. The eyes of the world. They are the power behind everything. I John As heir to the clan, the time has come for you to prove your right to fight under the Umbra name. You may select opponents of your choice. Then allow me to face the outcast. None. The child is of impure blood. Challenging her would be a violation of our tenants of faith. It would not be the first time we faced each other. Charred Will you face me in this hallowed arena? Well, if I must. But I pray you've got a little something for me in return. You know, I'm very fond of stuffed animals. I'm very fond of animals. YAH! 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 Ha ha! Huh! Ugh! Ugh! Ha! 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 Grazie a tutti. Grazie. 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 tra le storie di storie. D'autres cose. Ma ho saputo che sono reale. Ho saputo la vera. Il rio. Il rio è il rio che si tratta alla l'air il giorno che mio padre è morto. Cosa significa che io sono proprio a tua porta. Bayonetta! Ti faccio in a un piccolo segretario, Cheshire. Il nome è Lu... Hai bisogno di rendere la sensazione, l'idea. Non c'è un rosemarino in un parfum. Non c'è un rosemarino. Non c'è un rosemarino. Non c'è un rosemarino. Adesso nella sc Ja stiramando in un risultato. Allora! Oh! Un colore! Molore! Grazie a tutti! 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 Nice sound! Grazie a tutti! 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 a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie. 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 Sì! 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 Grazie a tutti. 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 a tutti.